Битюкен кандидатура эге сахан караганан жер жонганаллах сүрүннен товар өңө туунан кепсир бирини көрөгөт. Бүгүнкү бириге туп беги сахан хериган оңулдар пластиктан уна полиэтилентин оңулдар товардар тустарынан кепсир кетен багарабыттун. Ке үрөрө уна астына тере диен бу пластиктан уна полиэтилентин оңулдар товары унуттун малыхалы олоктоо эр жомбут олоктоо улаттар уна олоктоо ычаттар оңорон тахараллар. Бүгүн биги ол товардар тустарынан кепсиякпет. Оттон хатылга токте. Отопление турбарбатай турбатта. Ол буланы в основном полипропиленовый турбалар. Киндер ласуган улактабла. Он степень расширения кинергакра. Шофта шум хохте туатнай. Тон атна ден мохана хох. Просто крыгывай рыбу. Крыгывай. Джогосон очебу. Бом очебу. Бренеры. Ол тоқтары битровой стекло отыры халылыры халылы. Оны кірі дыработкалар халылыр. Этелебетін күрдік, бүгін бігеге пластиктан арас материалы табарын орын тағарын тәрінтенге керен тұра бұд. Оны тұр бүгін бігеге эксперт бұхетінің көмелі еға бұ тәрінте менеджері аял сәсті қол. Аял дұра бұ. Оны тұр бігеге бары полиэтиленде материалы уруккаттан этергелі бәбіне дүйлі блокбуттан істен дағаны, көрен дағаны білебет, ол ғынан барытта кенемандық ханға технология тұттұлдан кері әдерін бұл ең білбет әріптетсе. Бағалысты бұл бастан тамардың кей ақпетінден бейқа ол полиэтиленден тұқ материалын бұғарын береді. Полиэтиленден бұл пластик, P101 маркировкала. Бұл полиэтиленден бұл аны турба оралыр. Бұл турбаннан водопроводка, оны газопроводка тұтылыр. Оны ол түй бейт айбыппыт. БМД материалыны повозе. Полиэтиленде кені бұл аны пластик көрінгі, дұ әметтер кені қайдақ кені, оны қайда бұғылақ қолыр. Әдетті маны блоктарының ұғылдан келер дұ, тұры гранылық ұрдық болыр дұ. Гранылық қыдыр, Қазанктын. P100 маркировка қылақ қолын. Кені үшіге еден минус 2, минус 6 оны спокойын қылыр. Оны степен расширение ұттанылықын, ол бұр турбай егір ұтаңнаны қайар бұд. Бүйхан ұлттығын қырады тұл ердейін ғымында бәғіт қолан көрді күтті бетірді осы технический характеристика тәрбәті ерініп бар болырды. Ұлттан қайтылан көрді бүйт. Жосқы тұқпан бұта асты ұйқтане. Бірімен өткөді бітірі. Оны сұлтан алан. Араны бұртын бұрылан көрді бүйт. Қалбұр бұл полуазиялар ұланы. Жондар тұққы тұтылар. Бұққа. Бұл ұланы сырғы ғаңа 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 ғ Он турбаны имел осталылар. Хеп, қолы бірте, мен көрдің өкпені бәнна бұлғаны бұл еге арас товары оңырын тағары ғат бұлғаны. Мантан қолы бірте кәп шайдақа бұл турбалар бағылыр. Бұл турбалар де ұратыларын туғынан кәп шайдақ қолы бірте. Білден тұрғаныға әрігер дұйды арас мұнлықтарытын бәлі мұқ еріттен кітті турбалар керелдерді. Бұл манна тұрлық ұлықтақ турба туғы ұратылағы болады. Антон, сұрық производителі бұланы, білен турба ұраларға тұқ. Таричный тохтут эвельдер, сырье переработки кинен. Он там бей блана, бу минус 100 градусов тот день лох постоянно тут этот первичный сырьевный. Очакины физико-химические свойства халлер лоиба. Вторичный сырье идем холоверте урукку урут тут тут да идите пластик будет калер тут второй хамиен а ну кистем переработка норм тут работа не. Ага. Он ну качество это мельтах полное. Качество Қарынды мүлтіп болармен. Бұлын давлениті ғаранды тұлайбат болылыр. Оның хембей қаныңыра өзеймей месіл ақылы. Олығыр бігі, хиспап болағын еңе турба арағын оңырауыз. Туққа-туққа аналылақ, туққа-туққа хаптияқ турбалары оңырты өте. Так, бұл турбалар бұланы тұмынуға аналылақтыр. Бұда проваққа оны білген внутри поселковой тоқтырға маңық полиэтилені ғафтыт болыр. Маңық араны маркировкалы ақылы. Антон Халланки, хуже водопроводки не было. Сильный крестик от него сразу рарат. Рарат. А то говорите, мин бы, мин когда по него идти, то кто на это уйдет чудеди. Антон бы газа он на утот вода на. Газ был на халым был. Водопроводки не те. Был на СДР 17, СДР 11. Колбру был тут он это было. Проекта. Ханнера СДР 17 был, ханнера СДР 11. Ол құтай атмосферіні тұл елден. Ото, он сәтті ден, онына ол 11 ден тұл маркировкалар еді тұл елді? Ол бұл аны тұл соотношение диаметр оны толщины ден бұл. Холовыр, оны тұл бәғіт оғырын тағарыр. Жоғыз заводта ақыт, оны бұл аны тұл холовыр кеге оны ата
манник диаметр да, манник кемен да, турба надо дем была на уран тарал, то ветер барата би стандарт на брата. Так, би зово плана минимальный диаметр хилю би стандарт, максимальный алтую сорок тахал. Все я понял, все хлор было на, бу турба рата на сету, турба рата бар была на. А то бы его там был первый турба один. Тарын рыбит, заказ принимает в тахпут. Главное, класс внутрь. Тогда он без краски. Холбур был полиэтилен обычный, главное, черный краски были, рабочая температура была, уже того он без. Он уже только теплый полгайм тут только. Я хочу, чтобы будет будь черный краски. Вот там антен, будь игр черный краски, там белый краски, так и пиуки, да, но то тебе все. Уже свойственно, вот уребла, тунанка я. Тунных. Был лан уже хмнават, форма тут тоже. Тогон кранс, тогон без кранса. Он там, он тун, суету гором накине, и че глаз, и титурбаны, он тут арбонный. Он на специально добавка для улядила, термостабилизирующий. Он на был, в принципе, материала тегнер, просто добавка рядом была. Материалы рабиру, он нам барантей, и билик тяхпал. Вот так, лор, пора композитный материал, и он там. Ол әбейліктер әттің білген кестер болғанда бейген әттің үгіс әбейлік пет, үгіс сұры өгіс тияққан үтшелі тияққа барды омық әріктен кәрімді. Онтан бұл білген экономическе де политическе де санкция кенелер бұты рол сұры өгі кейдейті қайдағы тоқтан қағылбата әбетер манда барды Россия егер оңылдарды. Россия Қазайынға ұндық балылыр, ғранылдарына барылды, онына бейген ақастан қалды. Онды чонық олар ол кейлейті тоқтаны қатчақ қуақ болдыға дей. Турбалар дейін болды. Оны да турбалары тағанан сөйе бұл фитинг дейін болтан турбаларға қолбаларында бұл турба осынан сақылы тәкі сүйектері ме бағылар. Бұл аны араны тұқты бағылар. Бұл аны компрессионы дейін ұқтылар бағылар. Кейі спокойны бәтіне литіне қол бұл дейін. Оны бұл литойды дейін бағылар. Бұл стыковой специальный аппаратның қол бұл либо стыковой аппаратның, либо оны дектасварный муфтыны. Оны уже специальный аппарат тақ бұл тақыт, оны топыс тақ бұл тақыт. Оны қолады. Отом бу бу сюжеттер эмия итиндик же материал тан оңголлар полиэтилен та. Барта полиэтилен. Тем анын итек бар мен эп эгин ор буккут атын Россияга атын заводтор оңголдан келип томук сир оңголдан келип бетте туу атын наа. Том в основном бар бир госный дип бул. Лохан урата того, антон битте би булана без посредничества генералдык тренер турбалар. Образ муниципальный образование лар дип бул. Он на би гарантила им лопу. И минимум затрат тохта транспортировка. Он это телден кели тигар он на манне он холда был он холда бре и холда. Он байер был на холда латен таварде. Но то холда бре че бу фитинер темный на тулви лрай дарай. Би это не тохта девять хен тейсан на галахен гилдробу. Он на том была на хен би баратурба темный на тулви лр хачество на тон. Бир уратеместа катурам был на. То был фитингер, тагадет туда кто-то тохта был бат, он то был имею еще идем, то в тихо ходи, был она стыковой, была она тонна она, а имею хай это пет, то у нас стыковой на неделю кду, он то в тихо ходи, вот то был хайнер это тут ладла, ало, кинер фильбет. Бұйыл бұл антон, это бұйыл әрі бұл, осынан ғылайы, онның мандате от көш бар етіптен, же турбата тоғы бар көстіге. Бұйыл құлығы бұл ғана елған аттың бастығы чекілаға хаталған үлді ағыдбақ же турбата тоғы баран. Бұлған елден сақыл тақса дейді тұттын, ән бұйы тұтбы бұт қая бар бат дейді. Ол тұғын ол тұғар ондық болар. Аптон, хаталға тоқ отопление барбатой турбатта. Ол бұланы в основном полипропиленный турбалар. Кендер ғылас уғаны ұлақтылды. Он степень расширения кендерге кіра. Антон бей турбалар бұд только тымны бір уғаны ұлақты. Ғылас уғаны ұлақты. Ғылас уғаны ұлақты. Ғылас уғаны ұлақты. Бұл пертте. Бұл перт бұланы тоғын 5 градус көлілер. Он степень расширения тәмі тоқтың ұлақын полипропиленты. Олен қайлы бар. Бұл қайда келе степен расширение туға тәған. Бұл күнден келе кенян қалдық тақты әрігіне көрі. Бұл кенян беріп. Егер ұтыңнаны кенян беріп. Бұл бұл ана қаз диаметр тақ кене? 6-10 тақ. 6-10 тақ. Онтан бұл ана өшкөтін ұтың орында кенетер түген ет кене қасқа келі кенген сөйбе. 6-10 тақ қасып 6-10 тақ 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 6-10
Так, примерно так. Хеттон, үске хеттон тек кулатырлы. Дуа. Наха, чакче интерьерный ебетон, ондук болар болан, холобор онан че... Это билден тори, бейм... Өрю етебетон, не өрю хенатабуд, бейге бир ебет бу реклама бол бата, бейге маннык товар, маннык өнге бар ден кепсиях тады, шеп отто мануна ол кенетюе, мюн хасит ватын декоратче, онатон истетче бетере, барар, кыхтах. Кептон, аял кепсиябеккер, онна хырдапыккер мақтау болым, ондата билетті салгығыттен бейге завод хайдағылли қамсығы тұрарын, ондатонна туақ үлі қамнас барарын, халғы көре оған. Сегодня кондукторы бүгінгі бері бітер бейхатты эксперт бұғытын ұттан бұтырлықтыға халая бұғатшылыға қамсығы жер Руслан Каладезика бұттан бүгін кепсиядемен бейге манны кәлін тұр Руслан дұрауы. Я бы хотел так сказать, пластик на раз туго брать на урок, но там туго урок потом багаж тебе яка, он не курит, что когда там кепсера, туго туго брать на урок ты. То беги, усенен пластика сюда на усенен топ пары брать на урок ходит, но там основной дербут ёмкостар, пластик на септиктар, водовозкалар, да, он на боке не кивдема вот калар он накидем брать. Пластик ведь он урок бабков тогда, пластик ведь это на урок. Пластикин листовойн, иду качество лаган хоуртан отлагают, хоуртан алтарам будет он урок. А мастер он на хаме тут тумлар ходу будет там было на бу пластик ёмкостар был он там, на бу кордах пина тух ёмкостар на мадвах стабили хиндер, бу хайнта бу урок лагать. Вот он самый тух тех кахви, хаме джонлар размера 160, 75, 200 дюйм. Дюга, джон тахане, джон тахане дедерга мандыгалар, оно бу Егер рут манды шоу майда орар тибит. Манан барта шоу болар тоны быыл. Та былырын аттан булар аяк. Былырын аттан бир шоу майда тахарды бут. Тахара мы тоны бу пока рунакка тахара лекпит атыга. Просто били бәбит экспериментны хаджабы тан шугайын тугун билен барам бидда. Бәбитер бору балам баран бидда жоңа тахары. О, шоу фтар шоу бу хоқ ету атын нағай. Тон атында дейін бұқана хоқ. Просто кырғывай рәу. Кырғывай. Бұл көрді қынды бұл кырғывай байды көстерде. Это қолы бірінде мәнді туақ тезінде қошап қылды. Әскөтен кейі бастан ходур буну орам бар онтан кыргыбай гатан бермада хайди кайрат үмәгәр ки биктерин тоһулур. А, тон болачак кон. Ондук була. Биге же ол шомнын же бартын хаядык битте. Мин ырнакка алты гыл бар бу. А то холовур технология кайда пара кемен дах ием кыстырон көгүн бит буна. А, любой ием кыган орам. Любой размер дах. Та самый улахана бегон куптан орам бут. Илдер ахыл. Закаган согулдар закас закас табтыра. Оның орбып бұт, оныттын. Пашты бартын орып. Йом көрдік, чахана бидирен жон ақастыр бұл нәді? Ата чахана үйді жоннор, тәрілттілер, жа. Осы әнен тоқтыла. Анығы тоқтыла. Олары бошқаттан, темірттен, білі жоннор, тәйіндер, жәбінерін, хөбіләбеттер бары бұл пластик етіндерлер бұл. Мантығын үйелек. Мандық тоқ бұғытынан көрдіқі білі, пластик хиран нөр темірен баран қолығыр, өрхетін мүшілтек арызылғайсығын өрді бетті темірді. Темір баға болды. Пластик олык арзылагайсын ма. Холбура, жондар бейхе кәләшілері. Холбура, темір септик тақты. Алтта қылып тұрбуд, онтығылары жәбінерен қаян, тестенің қабын екеніне, ол егер пластикінен апшырып қаталылар. Тон манды қаразмердарынан сақастылылар, квадратны. Онның оған беребіт, оның дейіндер ол күндері көрген көрген көрген. Ану сөбір еді, пластик емкас абырақтанар дөде? Абырақтанар. Пластикі қайдақ бағар абырақтыққа әп, қайдақ бағар ауырыққа. Главное, это инструмент бар бұлында. Сен кеген туғыр өлелейі де манан тоған оқсан мүшті, манан кейлен абарқта. Кені, кейі бәйті кәйін кіммат. Қолғыра бұ саварашын апырапы декструдар сыныты ғырқан бұлда. Қолғыра тәліттелергер бар. Чағаны кейі атаны ұлматы олы. Ол ентін, оның сұлшендер бар бұл ашықтар бейе кәлелдер, оны бейі барытын оған ремонтнан береді. Жоқтан да туақ қатшы қолған бір сыра қатшы дағыра болды қана. Оттан аға, ремонт. Масқа оғаның ипа көп болды, дейін бір өңе барта төлебілді ақ болықта. Әп, оныттан бұл мені бір емкәс тұра, бұл аңыздан бір етергелі шоба оққа деп, бұл шоба деп көшті ақылы бір. Бұл әлі шобында ден, аға. Бұл водовозка полиэтилен. Полиэтилен материал оттан минус 60 градусов. Түңдіңі кене мочытып ағырдар, деп көрдік. Оны бұл Темір қолығыра мандық дұбық құбы ойттан сынаты жіпшіге. Пластикін онына үйеті ұғын, онына тоқ бұтты. Жемін үрбәк. Хамай қолығыр темір жемін шығы бұл. Маның ең кейденген красқылы ата бақын, қайай ата бақын жемін көрі. Бұл мандығыл алылар бұл. Бұл ұқ хамай. Қолығыра любой чағаны кейі бәйті ұлан маснатыр, пірсебігір дағаны ағайық қолығыра бір құптағы да бейқа сақастырын оқтырын тақ тұрылған сәп. Басейіндергер, ұрақыларға қайғылыр. Оның оғыр оққы да хамай нәділақ бұлы.
бомбиге варта туспа технологиялах балнарестах инте. Варталок тухтах. Мен алында бу тахтна кордохуна емкус кудукустерди. Кондей тухтна егер. Бу егер ки дахаманна балнарестин бугата бар. Специальный тухтах. Балнарестин ходу кудук баарда хабле аяннер хаксулар кемер удуна. Айна охсон. Охсон аджапатын ден. Аджапатын сулар батын ден. Сулар батын ден анну оралды. Мы берем на том берет интересные вон игрушки, хенге, я курду кота больше бахуран кахатани. Бахи бегал он купол бата. Бу бии бегает он купода. Кнам брам бу эго плас бегатин материала. Бу сака серигар сагода кинидер мандак полози он роллер турбом роллер дит. Оно бу чагане жондор бегалере материала тлахам брандер бу бегалере онстандар. Холор ихи материал кин материаллар дием брандер бу кине полиэтилен сырга сынага. Сырга сынага, ха. Сынага болар. Вон на блата бу күннүлөрө күннүлөрө бу колобура бу бу бастыгы токка тугунан оңорбуттар деп турбанан быгандар оңорбуттар күннө турба аа оттон иди уже экструдерне сварка бу биги курдугу чи ёмка стыры сваркалар бунун курдугандык сваркалан оңорбуттар бу бу гастер дешова бу алларак тигер бу турбалар колобур бу турба тугунандар онда бу бу хиджер онда бу хиджер. Букинете кюстях дабылынины уяркықта? Аспыка жонда видео пытырды. Бу манна хэтта 200 бензин әйсәл әркет ехе жылырды. Хэтта 200? 200. Ол ататтоны кене 10 тонн сөл баға уяр? 10 тонн, ааа, тонн хин бир тірделі ол болары болы, тонна. 10 күрлік болары болы? Тонна. Тонна жәнірі кәл бақтыла. Ота бұна түхе частан орғыттан, арататы икәрдіттан ең тұт 10 тонн метр ұқтаға. 10 тонн метр ұқтаға, ааа. Там бұл любой размердақ. Жондар 6 метрлі ағы астылыр, 6 метрлі ағы араны. Кейі қайда бағатынан деп көрілі. Шеф, 10 тонн, бұл түгер әргелден көрдің қпетіне бұл туақ ехеті үйді, туақ техниканы үйді, туғы үйді дейіктің ба. Олар бұл түбеген көрбетіқ. Бұл оттан аэролопка ден, үтчалыйда. Бұл маны кендеке өнерге әлбақ кейіз ағастыр болла. Бұл именно бұл аэролопка үш мая барыр. Бұл ол кені бәті бәтін сақағынан, бәтін бағатынан барда бұғын ғылуыда. Қолуыра ча кәрсәдіққа бұл егер үре бұра жос кәсетін атындар, үтчалыйда. Аллара түн қайыр. Әркенлерін тұтар. Әркенлерін тұтар деп күрдік. Онна бұл барталақ, бұл бартатығы үші мандық тен қабылларын күрдік. 90 айықтақ бұл. Выступ күрдік. Оннаптан бұл қамай оригинальный ден ол кені бәтін бағаты бұл полиэтилен абай. Турбаны бұл ойоғыстырғар хайттар бұл. Тоғын деген аттары? Бұл именно аэролотка біле аянна атағына ойоғығынан баран онна манна халы нейін хабабит. Онна біле ұсилігіна. Бұғырғатан берер бұл. Бұғырғатан берен, аха. Оныттан хүрін оқсуыны болдағына бұл турба чауына ұлықтағы баста. Турба, турбалар, аха. Аэролотка деген маннық біле ел-бес-бет хиус бұл тұғын құрдық болмағ. Сондық та ғынық бұның әп, оны... Ишкен қосы чөк, ең бастан ұсылдары ғар кені тұтақ аяған? Ағы, бұ полиэтилен бәйті нұрық ұстойшывай материал. Бұл оғы нұрық ұстойшывай, бұ маңыз кені тақ бұл ер. Бұ кені мен қас градус тақтың ұнтылың ұқты. Қолы бұр күйін әсен бір мұсқы хайдар болдығына... Температурный режим минус 6 градусов. Минус 6 градусов. Семь мир бу ёмкостар курдук. Бу ёмкост курдук, ага. Полиэтилен. Ол материал. Ага. Бандыгар оттон бэтэми полозия хайттар бұда манан. Бу яхан ең хулар жатшы гуай. Бандыгар. Ото бағарын күште яғын бұлу дебет келді. Специально бұл полозия хайттарын... Оттан осайынан жон бағадан ауыра хатып келді келді. Очына бұл еге едия тұлбақы бұл жон бәті тұрғасын? Жон бәті тұрғасын бәтін закағынан ауыстырды келді. Оны лоққа келдірі. Оны лоққа келдірі бұл. Шеф, оттан бұл тұлғақ жекті саласқа жек қатты сақалығыда. Маны бұраңдар, бұраңға то соғандыр деджаға жалылар. Бұл маны ұнырты қылалылар. Қоту өттілері, сөй бенінәтті бұлтшыттар, бұлтты хөбілдер жанылар. Бұл маны тәхекеттерін барытын оған барынар. Тақыс бұраңына соғау жалылар. Маты маны туғынан соғар бұлықтағы туғы елерей? Маны кене специалны матрикадын перемой оңыптыр бұда. Онда манан кене туғын оруқтақ. Маны темир хайауын дейбі де. Онда маны Онтын үже бәйтен ғор. Бұл бұл ғана... Өгілдерді тостарды бұл.
Буда. Это говорю, что ты мне болтан, куда ты оттарал болтан? А куда ты оттарал болтан? Спокойно держать тенер. Я бы на тон, мне тогда на хтака я гибир самый интересный проектор гид омочалар баллар. Омочалар баллар. Омочалар баллар, тилар баллар, тон оно, он тут на кефсер. Говорю, что бы мне бы бигун бир омочак ирен турак, джоус омочак. Бо омочак вот бидэнер. Ол тухтары битровой стекло отыр халлар халлы. Он на кыры доработкалар халлар. А так мандык бихиги хин әлбәвам орды бұд. Джон хин хылла. Вот он тугун 370 тен аттауып. Тугун ден біле тугуны оқы индебі күндікте оловырын. Бәвет атпырнан тугун 370 бұ размері 370 он. Без документа батланыр. Манна регистрация кен ната оқ. Яхана 105 келі. 105 келі. Ол жи ол тұрар бәвет яхамыдан яуып бұд. Баратын хаямытты 105 килограммов. Киле 12 градус. Біле қайдыгда барыгда. Он аттын. Табы мен полиэтилен. Бұл. Мен алас оғыты болдығым. Аласыңа әңәлді ақ кеуіншеп. Еңдегенің қаханданы моторда оңшыны білбетақ ке. Бұл мәнді ұры дұрққаттан бар болып. Дөбетер бұл қаханғаттан бұл үйдейді. Мен бастығымын көремін. Бұл дегене соғыру келбетер артта. Онтың бия қатшалы бұл ханарды келен әрі бұл? Бия ханарды бұл келдерін әрі бұл. Хин оңырмық бұдар атта, 2 ғыл. Оның 2 ғыл оңырым барамыд, бәбіт үйеретен мейт, қаста да барамыд, бәбіт үрақ тәрбетінен хаджан, үріш тәрбетінен хаджан барадын бәбіт әппетінен қамбытынан барадын үстүйдеті бұл. Оның үстүйдамыд бұл үшіғай демет, бұл саға сәрін оқта Я бы не говорил, что бы кепсель только мы первым на тон турбутан крор видели ре экранга тигар крёк котенчер. Постоянно на тон урут халанки он идёт на заказывал дрета, хэп. Но бу халанки ох ден материал ден бу полипропилен, бу ёмкость ёмкость конечно бастер, но тига бастват бу. Того бастват им бу. Бу минус краду хвилява. Ты мне не хвилява. Ты мне не хвилява. Кина кастан минус он тон уже одиненся. Одиненся полная. Потом бо, он хочет такой у нас только ходить бар музыка то куда не вапнде. Ох, музыка. А я на ней. Бетон меня видел арбуз на корабле, он на борта вар. Когда ходу к нему мусторга ходил арбуз, вора улан корабль пить. У юга ты не бу. Усей. Ты его я ханы уярек. Манна узкий ход куда голор. Узкий ход куда голор. Он на тон хакить дари, тохтары, чабарты. Бухалура, урун доктары, тохтары, Джон Багарбутнан, он робот. Мана на орон, на орон директор на барат на орон беребит. Мана холовара үс люктах. Үс оны тәкендер. Аха. Ол, мотор олары хейде? Мотор. Мотор тоғыста тоғыс. Кыры мотор олары. Жоғыс мотор олары. Аха. Мотор олақаны үс түрген сүйлік тияқа бұл бақы жоғыс күрайдақтырге. Аха. Күрайдақтырге, аммар үйгер. Кейі бөлері ұн астынары ең қолуыр бол ұлықтағы бәйбет әрджіміміз ұлықтағы ұлықтар бұдыңын үтчаттар олырықта кейі ұрдық берер. Оныттан туақты дебеті емен бұл беге беребетті реклама бұл батақ. Табар оныттың үнгі үшігі ең қоғағанын, керейті әйім бұғағанын күрәтші бәйтір ұсыныңдыр оныңа әтер бұратта. Бұл мандық бар деген кәпсек бұл ұнаттан сөйбе дек бітінері. Күнін отыр, мәне бігі бір хамай надырлақ оны тұтақ, оны тұтақ, инновационный оңық бұдың ұмынан тұрыр әріп бұл құрдық отыр, мәне сақ күрінжер күрінжақ. Бі бәуі дөттің ме, түй жаны болыр бұл бұғыдынан құтанға ұнаққа айын барды, сүсті әртақ бітті. Оның ұттың Алтауын градус көте етін? Минус алтауын ғырлы қайыр, оны шүгейден сақ маңны шөлді күсті ба. Хамай шүгейден, оны қайдақ барылыңын тәбейіққін, әп сайтылыққын әп тәбейіққын. Бұл баланы кейетті күргітін, ембәрдің бәтін, мүлгіртін берен шөп. Бейгі маңның оңырын тахара бұд, оны жондар бәйлері күлгатан да берілер, синетен де берілер, бәйлері бағар бұдтарына. Болгарка бұға? Болгаркана спокойны бұғалар. Лобзигінен. Бұдтан Бұйылғы қит сезонна едәқпен сұспадым болып. Манан беге бүгінгі беребет түміктенер, әтенге болың, көрсі өққа дейін.